Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, tar ƀar lŏn tơnah, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kâo djŏp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng pơdŏng hiăp hăng tơlơi ƀing Yuan klin Cộng sản tŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kơ mơ̆ng sa, ƀing pôlis anăn ñu tŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu kơ đa dua, plơi Sung Kep, Gia Lai. Tơnai mă čem kŏn, tăng kŏn čĕ hă? Tui anŭn kơplah mông amăng hrơi anai, ƀiădah công an anai nao pơ sang ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih anŭn taih čăm, laih anŭn pơgŏ đuaĭ kơ đaŏ, laih mơ̆ng dua, laih thu mă rơdêh kơ, laih anŭn ƀing ta krăp mơ̆. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn năm mông rơgao, hăng tơlơi truh Kep, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Ƀiădah hăng truh anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh, laih ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơnai met wa ayŏng adơi či tŏng ƀơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Ƀing kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀu brơi ƀing ta nao jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀu brơi ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp. Laih anŭn ta hmâo ƀuh, ƀing Yuan klin tŏ mă rơdêh, mă gơnam hơget ƀing ta hmâo, laih anŭn ƀu brơi ta tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta hmâo ƀuh, laih anŭn djŏp anih anŏk, laih mông anai. Wơ̆t hăng djŏp tring, laih anŭn ñu ngă hăng rơdêh, ñu klă kơ ƀing ta. Đơđa ñu pơdjai hăng jrao, đơđa ñu ngă lŏm ta, laih anŭn taih pơdjai mơ̆ng sang krư̆. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn, ƀiădah ñu krư̆ amăng 5 thŭn, laih anŭn 6 thŭn, laih anŭn 7 thŭn, laih anŭn truh pơ 12 thŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ta hmâo ƀuh, laih ƀing Yuan klin ƀu pơdơi hrơi ôh ngă tơnap kơ ƀing ta, yua kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta, laih mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah anŭn hmâo năm mông rơgao, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, ƀiădah amăng klăm anai, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, gah plơi Sung, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Yua dah ƀing gơ̆ dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn đĭ rơdêh samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn công an ƀu mă ôh rơdêh gơ̆, ƀiădah anŭn gơ̆ hlăk kơ đĭ pơ jơlan. Samơ̆ gơ̆ truh pơ sang, ƀing công an tui nao pơ sang, laih anŭn kiăng taih gơ̆, laih anŭn kiăng mă rơdêh gơ̆, laih anŭn kiăng mă pô gơ̆, laih anŭn kiăng phak prăk gơ̆, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tui ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Lu tơlơi ƀlŏng bơngơ̆t rơngot hning mông anai, laih anŭn Yuan klin tŏ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Laih anŭn abih bang hăng tơlơi kơ ră anai. Rơngot biă mă, rơngot biă mă, yua kơ phung Yuan klin, công an cộng sản tŏ ngă tơnap, tŏ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ta ƀuh lăm tivi kơ kâo, kâo hmâo pơr či tŏng mơ̆ng hlâo truh ră anai. Hăng ƀing Yuan klin tŏ ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta đĭ rơdêh ñu mă taih, ƀiădah ta nao mŭt hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, iâu laĭ kơ Ơi Adai ñu ƀu brơi. Laih taih amăng, laih krư̆ kơđăl, djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hmâo mă laih đoạn video mơ̆ng gah tring Đức Cơ ñu hmâo pơit kơ kâo, laih anŭn kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀu eng djŏp anih anŏk, kiăng lăng, laih anŭn kiăng thâo hluh ƀing bruă Yuan klin cộng sản ñu tŏ ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta gah plơi Sung, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, rơkâo ƀing ta tŏ lăng video biă. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih kơ abih bang bruă ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai, djŏp anih anŏk, laih anŭn djŏp jơlan, laih djŏp anih anŏk ta dŏ, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta đuaĭ pơ čar rơngiao, ñu kiaŏ tui pơ čar rơngiao, kiăng pơluč hĭ tơlơi hơdip ta amăng čar rơngiao. Tơdah ta dŏ lăm plơi pla, ƀing kơnuk kơna Yuan klin kiăng pơluč hĭ tơlơi hơdip kơ ta ƀơi sang anih anŏk ta dŏ. Hrup anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh lăm video hiư̆m pă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Yua dah lu mơnuih đĭ rơdêh, samơ̆ lu mơnuih đuaĭ đon bảo hiểm, lu mơnuih đuaĭ kơtang ƀiădah đuaĭ nang, samơ̆ ƀing ñu ƀu mă ôh. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mông anai, sa plơi Sung Kep, ƀiădah anŭn xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tơdah gơ̆ đĭ pơ jơlan, ñu ƀu nao mă ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah truh pơ sang, ñu laĭ gơ̆ soh, laih anŭn laĭ tui anai laĭ tui adih, laih pơčah hăng adơi amai gơ̆, laih pơčah hăng amĭ ama gơ̆, laih anŭn taih amĭ ama gơ̆, taih adơi amai gơ̆, ơ met wa ayŏng adơi. Ta hăng ƀuh tơlơi ƀrưh kơ Yuan klin ră anai, anăn ñu A Đức, ƀiădah anŭn plơi Sung Kep mơ̆n, ƀiădah anŭn thượng úy xã Ia Gla, anăn ñu Nhân Quốc Đạt, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ƀing kơmưč, ƀu djơ̆ công an tơpă hiam ôh tui anai met wa ayŏng adơi. Ñu anai tơpă công an ƀing kơmưč, laih công an kiăng pơdjai ană plơi pla, công an kiăng pơruai hĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ñu anai Yuan klin mơ̆ng Hà Nội met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta răng čang kơđiăng, ƀiădah bruă hơget. Tơdah ñu nao truh pơ sang ta, ta dưi kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu, laih anŭn ta dưi ôh krao ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh lăm video ră anai. Kâo hmâo pơdah brơi kơ ƀing ta. Hơget ta soh, laih anŭn tơdah lĕ ta đĭ ƀơi jơlan kơ ƀing ñu. Ƀiă abih bang bruă ta tuh bảo hiểm. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n ta truă anŭn bảo hiểm. Ƀiădah anŭn ta đĭ soh glaĭ ñu dưi mă ta pơ lan, laih anŭn hiư̆m pă luật kơ ƀing ñu. Samơ̆ ră anai ơ met wa ayŏng adơi ñu tui nao pơ sang, rơdêh ƀu ƀuh hăng pô ƀu ƀuh, laih anŭn ñu hiăp hơtŭt hăng đah bơnai, laih anŭn tui ƀing đah bơnai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi kiăng kăl ƀing luật cộng sản ñu ngă bruă ră anai ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ta hmâo ƀuh abih bang bruă ñu ngă ră anai. Ñu tŭ juă ană ƀôn sang, ană Jrabai, ană Đêga kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai ană Đêga kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah đah bơnai, tơdah amĭ ama gơ̆ laĭ, hil hĭ amĭ ama gơ̆, tơdah amai gơ̆ laĭ, hil hĭ amai gơ̆, laih anŭn tui ngă tơlơi kơtang kơ ñu tui tai kơ, laih anŭn ngă tui pran ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai. Tơlơi hơdip kơ Yuan ñu ngă kơ ƀing ta ƀu nao ôh, laih anŭn ñu pơgŏ tui ƀlư̆, pơgŏ tui ƀlư̆, laih pơgŏ tui ƀlư̆, tơl ta djai, ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ lĕ hăng tơlơi anai, yua kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu ƀu kơi, yua kơ ană mơnuih kơ pơdơ̆ng ta ñu kiăng pơrăm pơrai. Laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta bơnai ră anai, lăm kơ tơngan kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai brơi ƀing ta thâo hơdơr, brơi ƀing ta thâo hluh, bruă ƀing cộng sản, công an ñu ngă ră anai. Ƀiădah, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, ta khŏm răng kơđiăng, laih anŭn ta khŏm wai lăng drơi jăn kơ ta pô, laih anŭn abih bang bruă ră anai. Ƀing ñu ngă kơ ƀing ta, kiăng ta djai amăng tơlơi rơkŭt hơgŏm, djai hăng kơ lăm kơ tơngan kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ñu pơdŏ công an kơ ƀing ñu djŏp anih anŏ, laih anŭn kiăng pơdjai, pơrăm pơrai tơlơi hơdip ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng pơdjai abih bang ƀing ta, laih anŭn lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu či mă, laih lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu či dŏ. Laih anŭn ƀing ñu tơhmâo lŏn tơnah met wa ayŏng adơi. Ñu rai mơ̆ng Bắc tih, ñu pla kơtar, pla pơdai, laih anŭn hăng pơtao, mă lŏn mơ̆ng tơnung pioh đĭ hăng pơtao, anŭn ñu pla pơdai kơtar ñu. Samơ̆ ñu rai pơ ta, ñu dŏ lŏn ta, laih ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu yua ia ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu yua dram gơnam kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ih lăng gah pôlis gah huyện Đức Cơ ră anai, xã Ia Gla, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Ƀrư̆ biă mă lăm video kâo hmâo pơdah laih anŭn. Samơ̆ brơi kơ abih bang ƀing ta ha pran ha jua, laih anŭn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ta pioh lăm pran jua kơ ƀing ta abih bang bruă. Laih kơnang bĕ kơ Ơi Adai sĭt, laih anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ôh. Ƀrư̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi kâo thâo krăn ƀing tơlơi phung Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Phung Yuan klin dŏ kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Abih bang bruă ta brơi ta gir run. Laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta nao pơ anăp. Anăm ƀing ta tŭ ai met wa ayŏng adơi. Tơdah ta tŭ, ih ƀuh laih ƀing Yuan ngă ta ră anai. Ƀing công an kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi. Laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu kiăng ngă sat. Laih anŭn abih bang bruă ñu kiăng ngă soh ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn kâo kiăng ƀing ta gir run. Laih anŭn ta hmâo hmư̆ ƀing Yuan klin ñu pơhiăp hrŏm ƀing ta. Laih anŭn tơlơi ƀrư̆ ƀrư̆ kơ ƀing ñu, ƀu djơ̆ ñu công an met wa ayŏng adơi. Công an rŭng, công an atâo, công an yang sat, công an kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ công an dŏ hơdip ană plơi pla ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta soh, ñu nao laĭ tui anai tui adih, laih anŭn, tơdah lĕ ta soh klă ƀai ñu khŏm mă trŭn. Ƀu djơ̆ ôh ñu tui nao pơ sang laih hiăp kơ ƀing ană bơnai kơ ƀing ta. Djơ̆ ôh ñu tui nao pơ sang hiăp amĭ ama kơ ƀing ta. Ñu ƀu tơlơi phiăn ôh ƀing công an hrup anŭn. Pô ƀai soh ñu khŏm hiăp rơnang. Laih anŭn kiaŏ tui luật ƀing ñu hrăm. Chính trị đảng và nhà nước kơ ƀing ñu. Samơ̆ ră anai, pă lĕ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn ñu mlĕ, có mắt như mù, có tai như điếc, có miệng như câm cón. Samơ̆ hmâo akŏ, samơ̆ ƀu hmâo glô. Yua hơget hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh ră anai. Ƀiădah anŭn ñu ƀu yua tah năm điều Bác Hồ dạy, ƀiădah yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật tốt. Samơ̆ mông anai ñu kiaŏ hăng tơlơi hrup hăng arăng pơya luật rừng kơ ñu dơ̆ng yơh. Laih anŭn ñu hơr kơtaih pơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta taih. Laih anŭn hơr phak kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta phak prăk. Hơr či ngă hơget ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă. Rơngot kơ ƀing phung Yuan klin kiăng ngă kơ ta rĭm hrơi rĭm mlam. Rơngot kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hơdơr, kiăng thâo hluh, ƀu djơ̆ ôh ƀing ih laĭ, ƀing Yuan khăp kơ ta, ƀing Yuan kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, kiăng sua mă ƀing ta, laih anŭn ngui bơnai ta, laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta hmâo tơlơi soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai brơi ƀing ta thâo hơdơr abih bang bruă, ră anai, ƀing Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, ƀing Yuan klin kiăng prai lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ta đuaĭ čar Kur ñu kiaŏ tui pơ čar Kur. Ta đuaĭ pơ čar Thái ñu kiaŏ tui pơ čar Thái. Ta đuaĭ pơ čar Mi ñu kiaŏ tui pơ čar Mi. Ơ met wa ayŏng adơi abih bang khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta kơtưn. Laih mă bruă lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ruah mă bĕ jơlan ta nao. Laih anŭn kiăng thâo djơ̆. Laih anŭn pơnôm bĕ met wa ayŏng adơi. Yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tring Đức Cơ met wa ayŏng adơi. Ƀing Đăk Đoa, ƀơi tring Chư Sê, Chư Pưh, laih anŭn abih bang, laih anŭn ƀiădah anŭn gah plơi Prŏng, laih anŭn tring Gia Lai, ƀiădah Kon Tum, Đăk Nông, Đăk Lăk, Lâm Đồng, laih anŭn hmâo tơlơi truh biă mă wơ̆t gah Kur, laih anŭn rơngiao mơ̆ng hăng tơlơi taih čăm gah tơlơi đaŏ, ƀiădah arăng mă lŏn, rơngiao mă lŏn, ƀiădah arăng yua tơlơi teh, arăng klă kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn, laih arăng mă krư̆, arăng taih pơdjai mă sang krư̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta brơi ƀing ta khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih brơi ta khăp čông tơdruă, laih anŭn khăp tơdruă. Anăm pơdjơ̆ pơsao ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ră anai, lui ƀing sa Yuan klin wĕ, gơ̆ prŭk anai, ƀing ih ƀuh laih, ƀiădah thượng úy xã Ia Gla, laih anŭn Nguyễn Quốc Đạt, ƀing Yuan ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Rơdêh ta đĭ, ñu kiăng thu mă mơ̆n, laih anŭn ñu phak prăk, yua kơ ñu samơ̆ sa huă ñăm ƀơ̆ng, yua kơ ñu ƀu hmâo hŏt djŭp, yua kơ ñu ƀu hmâo prăk ñu pai. Hrup anŭn ñu ngă kơ ƀing ta, hrup hăng hlô mơnơ̆ng kơ ñu pô. Laih anŭn kiăng taih, taih, kiăng pơdjai, pơdjai, kiăng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Hăng tui anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi ñu kiăng ngă kơ ƀing ta, laih anŭn lăn ta nao ƀu hmâo nao, laih anŭn pă glai ta ƀu hmâo pơčư̆ pui, laih anŭn ta ƀu hmâo čuah rơga anih hmua lŏn đang. Laih mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn Yuan ngă kơ ƀing ta kiăng djai amăng tơlơi kơkuh gơ̆m. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n mông anai, ñu ngă laih kơ abih bang ƀing ta, samơ̆ ñu laĭ pơ khai pơ kơnuk kơna, ƀiădah anŭn khai plơi Prŏng, ƀu hmâo pô djai, ƀu hmâo pô tih met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta kơtưn, laih mă bruă, sa ai sa pran sa jua, laih abih bang bruă ră anai, kiăng kơnang, laih anŭn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, laih anŭn kiăng pơpruh, laih anŭn kiăng sa ai sa pran sa jua, laih khăp tơdruă bĕ, anăm khăp kơ phung Yuan hroh, Yuan klin ôh, yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng, wơ̆t hăng čar Mi, wơ̆t čar Prăng, wơ̆t hăng Canada, wơ̆t hăng Finland, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Kur, hăng abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp hăng ƀu eng abih bang lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn, brơi ƀing ta gir sa pran sa jua, brơi ta mă bruă, laih kơjăp tui dơ̆ng, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tơdah hrup anai kâo bơni biă mă, kơ ƀing quay camera anai, ƀiădah anŭn mă bruă sa ai sa pran djơ̆ yơh tui anai. Ƀiădah anŭn kâo pơdah rai sin ma kơ kâo anai, kâo ră ruai glaĭ hăng thŭn tơlơi ñu hmâo ră ruai brơi kơ kâo. Ƀiădah gah tring Đức Cơ, laih ñu hmâo mă thông tin laih anŭn pơit kơ kâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai, brơi ƀing ta sa pran sa jua, laih kơjăp, laih mông anai ta hmâo YouTube, Twitter, ƀiădah anŭn Facebook, ta tui post, ƀing Yuan klin tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai ƀing Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơngot hơgŏm. Laih ñu taih pơdjai kơ ƀing ta, ñu laĭ ñu hmâo taih ôh. Samơ̆ tui ƀing ih ngă anai hiam ih met wa ayŏng adơi. Ih tui pơdah, ƀiădah anŭn kâo tui pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀu djơ̆ kâo pơr anai, ƀu djơ̆ mơnơ̆ng hơget ôh met wa ayŏng adơi. Kâo khăp kơ ană ƀôn sang, wơ̆t ih khăp kơ kâo, wơ̆t ih khăp abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t abih bang ƀing ta, ta khăp soh đôč, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng mông anai, hăng tơlơi tui, ƀiădah ta ƀu hmâo samơ̆ hăng tơlơi pơhaih kơ ƀing ta, kiăng abih bang kơnung djuai, phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, kiăng hmâo lăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin tŭ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai kâo hơ̆k mơak, ƀiădah mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih anŭn bơni lu.